Happy Sunday. Kulai matik sana paiba kuki lalobat sing nangarang labuk ta lok sudan leijaba mauna ha ama nongmei kap tuna hat khra matung ngasi Imphal East District ki manung sana leiba lamlai SC ki manung sanba Thamnapokpi sandi khongbal amadi Thamnapokpi da kulai paiba kuki singna amukasu bom yauna nongmei ron kya kapsinlakhre landarakhre thongdok thokfam dagi phangba paw amagi matung ina ngasi ayuk pung mapun makhairom tabadagi houduna ayuki pung taraga mathoi makhairom taba fawga pung ani gi mayada kuki laloba singna mafam aduda low suduna leijaba misam miyamda atamnana bombna landarakpaga loinana atat akham leitana nongmei ron kya kapsilakhi hairi amaromda kuki laloba singna kablakpa nongmei maruna panduna central force ama makhutta asok apan nangki hairi lorok pantha oibaga loinana loumi misam singna sing khong singyada low suba chatpada puning lumnadrei haina mafam adongi khunja singna fondorakli mafam aduda mathau tawduna leiriba BSF amadi Maha regiment ki kangbu nasu khut handuna nakar ani ki marakta ngahak khut thongna ki hari kuki singna kaptharak pa aduna maram oiraga mafam adugi khunja sing mai kai khangdana senbaga loinana thodok thokfam manak nakna leiba khunja kaya mayum thadok naduna leinari hairi thodok aduga mari leinana leisumda leiba army na achat awong tawba micham miyam lambida thattuna check tawbai thaba sathari haina arena na phangwa paw asina makha tari Happy Sunday. Happy Sunday. Quay quay lên cô gì mà Nằm tay cam 6 tê. Thôi,